Loke mi ta hopi importante ta ku tatin diálogo, tatin diskushon sano. Tur hende por a interkambiá di nan interpretashon di e reglanan aki i di e kódigonan aki, i esei a produsí un par di diskushon interesante. Pero loke pa ami a resaltá ta e aspekto di humanidat, kon nos tur tin ku kòrda otro su humanidat ora nos ta praktiká nos trabou, i si bo tene esei den konsiderashon, bo ta hasi bo trabou riba un manera tremendo, pero tambe un manera ku esei ta bai resoná ku tur hende. Mi ta kere ku ta un komienso, ma indiká mi mes kaba ku mi ta kere si ku nos a yega riba un punto ku gobièrnu mester sostené prensa mas i sostené no solamente ku e tipo di training nan aki, pero mira tambe kon e landschap, e media landscape ta, i por ta ta bon pa trese un fondo ku por pone ku e media nan no ta dependiente nesesariamente na komersio, pero ku nan esei sin tacha nan integridat òf nan independensia, ku nan tambe por ehersé nan trabou, paga nan trahadónan salarionan respetuoso, pa asina tur hende por hasi nan trabou sin tin tantu preshon pa hasi esei. Nos a indiká tambe ku awor aki tin riba nivel di MBO un media opleiding i ku kisas ta tempu pa introdusí esei, pa asina ei ku nos por train hóbennan den e profeshon di periodista. Un kos interesante si ta ku periodismo ta un profeshon habrí, esei ke men di ku bo no mester di skol nesesariamente pa bo por ehersé periodismo, pero si periodismo tin su reglanan i tin su sistema pa filtra e bagas, i si bo tuma e esfuerso di forma bo mes edukashonalmente, esei ta benefisioso solamente. Pues e MBO ku a wòrdu introdusí aki na Boneiru ta algu tremendo ku nos tur ta aploudí.